Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет сӕрдар Александр Бастрыкин сфӕнд кодта уголовон хъуыддаг саразын Дзӕуджыхъӕуы Ленинский суд тӕрхонгӕнӕг Родион Антипины ныхмӕ. Уголовон хъуыддагӕй тӕссаг ын у гӕртам фӕлгъауыны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма уголовон хъуыддӕгтӕ саразын сфӕнд кодта фондз Уӕрӕсейы регионтӕй тӕрхонгӕнджытыл. Бастрыкины курдиаттӕн дзуапп тӕрхонгӕнджыты уӕлдӕр квалификацион коллеги ратдзӕнис къуырисӕры. Уӕрӕсейы сӕйраг киллер Гаджиты Аслан фӕстаг рӕстӕг тынг дзырдуарзаг ссис. Зӕгъӕм, знон фӕзынди йӕ интервью раст тӕрхоны залӕй. Уым киллер радзырдта бирӕ цымыдис хабӕрттӕ. Фылдӕр Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолийы тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ Джако уыцы бынатмӕ ӕрбакодта йӕхӕдӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕр разамонджытӕй дӕр, дам, кӕйдӕр ӕрбакодтон. Фӕлӕ Бибылты Анатолийы пресс-службӕйы фехъусын кодтой, киллер ныхӕстӕй иуимӕ дӕр разы кӕй не сты, кӕй кӕны сайгӕ ӕмӕ президентимӕ зонгӕ дӕр кӕй нӕу. Дзӕуджыхъӕуы районтӕй иуы раздӕр прокурор Ольга Швецовайӕн курынц стӕрхон кӕнын 13 азы колонийы арвитын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн слестгӕнӕн комитеты версимӕ гӕсгӕ 2012 азы прокурор Киллер Гаджиты Асланӕн кӕй амарын кодта йӕ хойы лӕджы. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты 2000 фыццӕгӕм азы банктӕй кредиттӕ фӕистой 5,6 миллиард сомы бӕрц. Уый та у 37,4% фылдӕр 2002 азӕй. Ацы къуыримӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц сырӕзти 79%-ыл. Роспотребнадзоры экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы фылдӕр парахат кӕны коронавирусы штамм омикрон. Фӕлӕ уыимӕ сывӕллӕтты хсӕн коронавирусӕй рынчынкӕнынад фӕкъаддӕр ис 51 7%-ыл. ОРВИ ӕмӕ гриппы эпидемиологон къӕсӕртӕ алы кары къорды дӕр сырӕзтис 154% онг. Республикӕйы скъолаты та 12 февралмӕ адаргъ кодтой дистанционкӕ. Ахӕм ахуыры фӕтк уыдзӕнис астӕуккаг ахуырады уагдӕтты дӕр. Уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕтты та нырма уыдзӕнис карантин. Нӕ республикӕйы парламент рахӕцыдысты федералон законопроекты сӕрыл, кӕцымӕ гӕсгӕ ӕнӕхъомыл сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн алы мӕй дӕр фиддзысты дӕсгай минтӕ. Уый мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд та нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграм кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!